Tunin jong thusim khat ana ngai kit u hitin. Thusim ihin ngai diu hi ahile, Sangha Laijon kiti Eslin in ahin sut love story thusim ngainom umtah khat ahi. Tun athusim ana ngai pan tau hite. Date 23/10/2020 jan chu lhavah ahi jongle van atheng set jingin athim behseh pon. Phalbi kipat til ahi jeh in adap jinjen in chavang hoi thing nung hiuhiu noiya chun in maiya kachangin katouvin, phat chesau ho kagel le kanu le kanao kasopipa athi ahin u jong kinunghet kit talou ngaijin, kamitlhi chu jan daitui bangin ahung va chetchet jing tan ahi. Ka insung thusim u jong themkhat hin sei jing inge kati achom lamin ihet them theina diuvin. Kapa chu 1998 kum bul lamin Myanmar junta sepai hon democracy supporter a angoh lah uva ajao kha jeh in, kachennau kapute kho Tidim Township a kona kilometer 12 vel a gamla Daijang a ahung mat got phat uva ajam le akaplih u ahi nahi. Kum ni jouva kanun napa lhan jong achol thou tan, napute kho mama Manipur a Guite kol lama kichou taute. Manipur lam chu sumhol jong anop jep in chule napute haosa tahtah Lamka khopi sunga jong tamtah aumin ahin, amaho joh gabel taute atin, che dingin kakigong tup tauvin. Kapa sahsa ka in u chu kadalhah ding niuva kanu kana ogin chu tuchena kalunga amang thei pon ahi. Ka in mai uva chu kapa kavui u ahi. He u Lun, kei naji lungmol le nachate ni hi nang beiyin itileu neiti ham o, hung thou kit jing tang o. Nachate ni hi amasang hinkho dingu gelna a, hiche lungsetna neilou Myanmar sepai government hi dalhah a Manipur lam joh jot ding ti lung kagelin iti nagel em? Na insah le nalhan khoh hi vang kadalha nom poi he u. Natahsa mon thei chu hichea hin um jongle nalhagao pa koma noptah um ahi ti kahet jeh in, lhalel lheh jongleng kahin dalhah diu ahitai. Pa koma konin neihin ve jing uvin o, lhaolha silou jen in o, atin. Kapa lhan sunga akap phat na chun kei le kanao jong kakap tauvin ahi. Kei le kanao chu apengkop kahi lhunin, kamin lhun chu kei kahile Paotinthang kahin. Kanao min chu Paotinlen ahi. Kalim lhun chu midang apengkop ho bangin kakilou beh lhun pon, kei chu kanu lam kalouvin kangou jo jep in, kanao chun kapa alouvin avom jep in, katuntun gel lhun, thilha melchih ti diham avom beh khat gel kibang chet in kanei lhunin ahi. Kanu min chu Chinngaivung ahin, kapan Chingnou tia akou ahi. Kapa min chu Letminlun ahin, kanun adaina koma U Lunneo tin akou jin ahi. Kapenna phung chu Haokip lah a Telsingte kahiuvin, kanu chu Paite Paotho ho Guite chanu ahi. Manipur jonin thomhao tah in kahung uvin, Moreh lama kivel tah a che sangin keng lamin Guite kol lam chu kahin jon tauve. Vadung lentah khat palgal kai ngai khat ana umin, avadung min jong chu kahaimil tai. CCPur a Tuitha itiu, Saikul lang jon Jil vadung atiu ti bep khu ahi. Achung lang jep ma chu chenglei um ahi atiuvin, lampi noinung kajot khah jeh u chun kenga palgal kai angai tan ahi. Vadung pam ho chu mi kavet lele jongleu koima eithah galkai ding kamu lou phat uvin, tui neo lai ma ahi jeh in tui chu kahin palpan tauvin, kabon uvin kakitoh toh uvin. Kanu in kavon nei sunsun u chu aluchang a akhuh in, alai lah a chu tui hattah kigol khat ana umin, thakhat na eilhoh phat un kanun jong eilhaso kha tan, Thangboi, Thangboi tin kap pumpum in pengjah in kanaovin jong he o eiti gin chu kajamang cheichei in, chomkhat jouvin kho kahin hethem in kakhut ho chu kanao le kanun eimehpeh lhon in, pon lumtah jong kana kisil in, kamang ham katin kagel le katah toh abangin katui pal u chu kahin geldoh in, kipah tah a henu katia kamit kahadoh le tua kaumna kapi le kapu hin buh sunga eina jen u ana hitai. Cheho gel a mitlhi puma kaum laitah chun kapi, kaumna nu in, Thangboi, dap jong nasah lou ham o, hung kilup tang o, pung 10 lang hita hime ahin tin, ken jong henge hepi katin insunga kalut in lupna lang kajon tai. Kalup ding phat in lupkon taona kaman phat le jong Pathen koma kanu le kanao hi dama um ahiu le eikimuto sah in tin katao jin, katao laitah in phone call ahungin, vei thum tah ahin call jouvin jong katao nalaijin, Amen kati jou jouva koi hija jan khang laitah a katia phone kaga vet le kalungset pen Kikim ana hin, ken jong kintah a kale kol le switch off in ana um man kit tan ahi. Message kathot jongle deliver kit lou, kalunggel chu anommo lheh jingin. Ipi seinom ahidem jan laitah a ole, ahel jipa Linpu chun ipi ham khat alo ahidem ti po kagelin, kati kalu athah leuvin ahi. Jingkah le amu din message kasenin kalum tai. Jingkah a kahung thodoh a, call ding kati a phone kaga vet le, message khat ana umin, He u Thangboi, jan nilhah a chu tichan kaga mun, kintah in kahongdoh in kaga vet le. Kasim nom val chu hidih ahin, ka phone security code kameh khel top top jingin ahi, kaga hondoh phat in, He u Thangboi, jani nilhah a chu kahin call le, neimut phat a hiche message hi kahin jih ahi. Kakoma nana sei, Kim, kahin lungsetna hi songpi banga det ahi neina ti chu, kei lunglhaina ding maimai a nasei ham ole, tahtah nasei ham tua hi, hung kihe ding hile akilom e. Jan nilhah a chun, U Richard, Lenboi te bepa ahungin, kanu le kapa koma, Kikim hi kamou diuva, kahung thum diu ahi ti thu, kahung sei masat ahi ahung tin, kanu le kapa jong chun, phasa tho hile kilom kasan, apotdoh phat in, kanun eihin kouvin athu chu eiseipeh in, keiman hitin kadonbut in, He nu he pa, kin hinkho a dia kilungsetpi kanei ahitai, kati a, nang chu kahin sei le kapan, kilungsetpi neilou nungah um hih ve ta, among monga Thadou pao tho ho hi kanel lou ahi, ahin ti le kanun, nakampao jong hi analmo ji dan, Thadou pao, Paite pao gasei khel ngailou, pha isah lou le seidan khat um nave ta, nakam sopi hi khacheh chuin, Kimkim ngaijin, Thangboi jong chu kadem poi hijongle, ina chabel hin domlut le, eigal hel tho chu te thei ahipoi. Hung in vang kiti pontin, nang thum tahtah ule, Richard jong mi melhoi tahtah ahi thouvin, nalunggel nakhel hung ngai ding ahi, achuti lou le kei le napa hi, mi lah a neijumso thei ahi. Jan jong asot tan galum tan. Ol sei kit taute ti phat na room sunga kona kahin call ahi. Aban jong sei ding atamin, face to face in aban seikhom tate o. Agenthei lamin atin, umnomin, ahung kiti message chu kamun ahi. Kaginchat thim tho ahi jeh in kidang vang kasa sam poi ajeh chu, mi seina khat a jong kana jajap in, kalunggel khat a, kitetpi ding ahile vang kei chu, alhinglel sa kahi jing e ajeh chu, Richard te chu inchen lama jong bulhing tah ding ahiuvin. Nu le pa kah a jong umna lai ding ahin, kei kapa um talou nunga, kanu le kanao jong dama um ahi, ahilou jong kihe talou. Ka umna ten eilungset lheh jongleu, mi ina kium ahi jeh in kalung alha hut hut jing tan hijongle, Kikim lhasoh khah ding vang chu kanom naisai kit pon. Hiche thu kajahdoh a pat a chun, kalungsetna chu asang jo cheh kit nalai jin, a ipi chu hile, kimutopi ngai ahi jeh a chun call kabol tai. Aring ache lhum kon chet in ahung kiping in, pasal o khat in, "Hello, Thangboi mo nang?" ahung kitin. "Henge kahi e," kati le, "Bang thu ahi ta?" ahin ti phat na chun, Kikim pa hi di chu kahin hedoh in, "Ima thu ahipoi hepa, Kikim kahoupi nom a le kaga," ati le apao tapon. Mi kihou guh chol chol gin tabang kajan. Aban seibe ding lah kihe talou. Kat jing ding chu lah nom kit lou, hiti chun chomkhat kathip be lhon in ahile, "Hello, he u Thangboi. Kei Kikim kahitai, ajouva chu cha kaga om ahi bouve. Kapan phone apick phat na kanun, amit a eikou jot jot le kahung lah ahi. Tuni le heno le hepa potdoh ding ahi lhon in, ina hung o, seinom tamtah kanei e," ahin tin. Henge jong kiti lou lai chu, call akat kit tan ahi. Kahet thim jing thouvin ahi. Jingkah bu neh phat masangin compound ho kasutheng in, kapi in bu ne dingin eihin kouvin. Kabu neh pet un kapu in, "Thangboi, tuni le jou langa kal hite o, mepo gahol hite," ahin ti tai. Henge gati jing di chu ahahsa tho hiding ahin. Kadonbut kah in kapi in, "Ole, chenomna khat nanei ham boi?" eihin tin, ken jong thumu kisa diuvin, anval koma kalu kaga sudon in ahile, kapun, "Henge akhoh ahi e, hoilai a nache got ham o?" ahin tin. Jou ga kisei a, kilep ding kati le, jou seimo hel khat kahi jeh in, o tet tut ding kahin, eitahsan mo lou khauvinte katin, adihtah chu kasei tai. Hiche phat chun kapi le kapu chu, mi ahi heuvin akive to lhon in, kapu in jong, "Aphai, aphai. Tunu kinei vah ding hita chu la le," ahin ti le, ka nervous thim in ahi. "Koite ham o Thangboi?" ahin tin, keiman, "Hepu, Paite pao tho ho ahi," kati le, kapu chu, "Hung lunghang diam?" tia kaga seidoh jing chu, kisih thima kium chu eihin chibai dih chet in, "Good, pha chu me, amaho khu, akam u jong nem jep ma, Thadou pao tho ho sangin apha jo e. Ei mi cheh akihi jongle, pao chom jep ho hi pha ahi. Aman u jong lhom jep ma ahin ti doh dot le, kapi in ipi ham aman lhom, man tam nasei. Gancha nahisah ham? Koima numei man a, in gap jong umlou, ahaosa jong umlou ahi, atipeh le, ame sesu in athip tai. Bu neh jouvin kakisil thengin, jean tuka khat toh sangkhol kamis vom khat kahin tho a, savun kengkoh san khat kahin kibu a, dressing table mai a kagah din chu, akisei pha kibang le, nungah koma che din kison lel sam aumpoi. Meitei gollhang ho dan dan in kaloi ho gari neo khat kagah vai in kache tai. A in uva kache masatna pen ahijeh in kalhun tahtah ding chu nom kasa behseh pon. New Lamka Dorcas Veng kalhun phat na mi khat kadoh le, amai chet a building song ni a sang khat ana hin, amai a chun bike nal tah khat ana um in, ka gari tol chu akom tah chun kakoi jin. Kipasal sah diuvin gari chabi chu kia dan dan in kagah pei loh loh in ahile, Kikim in eihin mu phat in mai lhai sel in, O, nahung lhung vah bon e, kei chun lah gari gin kajah a chu midang khat toh ham kati a kahung potdoh lou hi chu o, ahin tin. Akom a chun Richard jong ana kitung lit lit in, Wow, U Thangboi, nahung lhun hitam? Kikim toh kana ngal lel kei lhun hi chu o, ahin tin. Kajachat thim chutoh, As, nakam thim lhun val e, ti toh Richard kom tah chun kaga touvin ahi. Richard chun kasah dan chu kalhun jou chomkhat jouvin, ahung dingdoh in mai lhai sel in, He U Thangboi, kei potna ding khat kanei in, nangni ana kihoulim jing tauvo, ana tin, apotdoh tan ahi. Richard potdoh phat na chun lunggel khat kahin nei jin, Kikim hitoh kihoutoh hiding ahiuve. Achuti loule pot jing ponte ti ho pou chu kagel le, kalunggel anom behseh pon hijongle, seidoh chi ahilou jeh in ima gel phalou bangin kaum maimai in ahi. Seiding jong hejing louva lungnom mo thima kaum chu, Kikim in kamaiso a chu ahet hiding ahin, He U Thangboi, ipi nati ham o, kachunga nalungnop mo na um ham? Namaiso angoi lheh in, ahin tile, kahung kihedoh vun in, Kim, nang chunga kalungnop mo na ding aumpoi e. Kalungnop mo na pen chu jingkah nathusei Richard te thu chu ahibouve. Hung thum tahtah leu, henu le hepa chun aphalpeh tei diu ahin ti ho kagel le ahi e Kim. Nanga dingin jong henu le hepa thunel chu hung hahsa maithei din kagingcha e. Hiche chu kalungthim asugenthei pen e kati phat in, Kikim chu amaiso ahung kikhel jot jing in, o kithing thim thim in, Ehem, ehem, ahin tin. Naginchat chu akilom mo ahipoi. Ginchat thei thou ma ahi. Keima kinepna chu, atin chomkhat athim in, Kim, kahin lungsetna hi songpi banga det ahi neiti chu kana lungmonpi le kalunggoh a eisuh kipapi pen ahin, hinlah kinepna lhem kana nei khah dan ham tin kagel tai. Kin songpi banga det lungsetna chu atah a neihung hetsah a neisuh lhamon ding ham katile, eikhen ding joh a hung dan ahi chu ona, atin. Amitlhi ahin kithih in aban asei tapoi. Hiche phat chun kathusei chu kakisih lheh tan, kei chun kilungletsah tah a kasei ham katile, ama geldan toh ana kibang lou jep chu hiding ahin. Alengkou ga tham le eihin pheh loh loh in, Ahipoi Boikim, nei ngaidam in, kin nang kahin lungset val jeh a nanga ding seh a kagel ahi. Richard chu ga kisei jing le nangho Paite pao tho ho ahi jeh a, henu le hepa chun ahin deisah joh diu kaginchat jeh a kasei maimai ahibouve. Kei Kikim koima pedoh ponge kati a kaga koi le, ahung kihei jin eihin kolchah khen, He u, kahin ngai val val e, nei ngaidam o, atin. Ka op phanga ahung kingai jin hitin ahin sei tai, He u Thangboi, U Richard jong khu achanchin hele chun nalungset maithei ahi e, ahin tin. Ipi ti ham o sei tang o katile, ahin seiyin, Kalungsetna khat chu meithai cha ahin, Paite pao a apao vang uva nangho mi Thadou ho ahi. Aneo laiya apa thi ahitan. Anu toh a upa toh atwi palnauva a upa tuin alhoh a tuchena kimuto louva ahitan, a upa angaidan ho asei jin. Chuchu asei phat le lhasetah in amitlhi akithih jin, achanchin asei a kona kalungset ahi, hijongle kichenpi ding kati lam vang ahipoi. Aman vang sotna kona eihel ahitan. Ngai hih jongleng suhlhaset ding vang kanop lou ahi. Neihet thimpi o he u, ahin ti chu kamang toh abangin kamitlhin eichup in ima sei thei louvin kakap tan ahi. Hiche phat chun Kikim in, Kidangsa tah hile kilomin eihin ven, He u Thangboi, kasei khel um hile lungset tah in nei ngaidam teitei o, atin ama jong amoh kah jing tan ahi. Ima kasei thei tapon, ima sei thei talouvin Kikim chu kalungset val jing tan. Abeng kachohpeh in, Boikim, na u Richard thu nasei chu kalung atongkha val e. A number neipeh thei ding ham o kaga ti le, Kikim in, He u, ima seipeh hih o, u Richard chu kei chunga lungnom mo ding ahi. Ama chunga nalunghan sangin kei joh themmo neichan jing o. Kachunga alhaset ding vang kanom poi. A number chu hin pe nange atin a number chu ka kisave in ka che tai. Ka nao chu ahi di ka gingcha lheh in amin jong Lenpu akiti nalai. Kihetsah ding vang chu ka nom pon hijongle, ahinkho thusim chu ka hetchen nom jeh in call ka bol tan ahile ahin pick up pai jingin ahi. Hichun Richard in jong, "Hello, nang koi nahi ham o?" ahin tin. Hichun keiman jong, "Thangboi kahi e," ka ga ti le, Richard in jong, "O, U Thangboi, nahin call chu apha e, na number ka nei lou ahin, nahung potdoh hitam Kikim te in a kona chu," ahin tin, keiman jong, "Henge kahung potdoh tai, Lenpu, na potdoh jou a chun, na hinkho thusim chu Kikim in asei in, ka lung atong kha lheh jing e, Len ga kisei jing le, Kikim khu toh kana kingai lhun ahin, lungtup molso ding chana jong kana kitep lhun ahitai hijongle, na hinkho thusim eiseipeh a konin ka lungthim nasatah in akikhel in, Kikim chu ngai lheh jeng leng, nanga din lungthim sel in, hin pedoh tange ti thu kasei nom jeh a, a in uva kona kahung pot ahi, ka ga ti le, Richard in jong, "As U Thang, ipi kisei ding hitam o, kipa um e ti ding ham, kichat um e ti ding ham jong kahethei poi. Nang hi ka u aum talou, Paotinthang toh nalim kilou behseh hijongle namin lhun, Thang nahi gel lhun jeh in, kahin ngaina achom in, kaseidoh lou vangin ka u mit a kahin mu nahi jeh in, Kikim khu kana ngai lheh vang a, kahin chu nom lou ahi hijongle, ka inkoten ga thum ding atiuvin, U Thang, nalungthim dihtah chu hin doh ding kana ti jing ahi. Nalungnop mona ding ahile vang thum lou ding ti kanu koma jong kana sei ahitai," ahin tin, hichun keiman jong, ka paodoh thei tapon, kanu abingin kamitlhin eichup tai. Paopoh louva kaum phat in Richard in, "U Thangboi, nalunglou lam tah kasei kha ahile lungset tah in neingaidam in lang, pha nasah dandan chu thengsel in hin seipeh jo tan," ahin tin. Kalhi kakitheh hul in eihetdoh ding kha kanom pon. Ol jep ma sei ding kanop jeh in kakituh hamham in, "Richard, nanu toh nang bou nachen u ham o, ale sopi penpi dang jong nanei em?" ka ga ti le, Richard in jong, "Kanei poi U Thang, ka upa umlou phat na kanu toh keini bou kachen khom lhun ahi," ahin tin, keiman jong, "O, aphai, chuti chu ahile nanu chu in natoh ho achanga abol ding tina ahin, najinei kal chu anga le lheh ding ahi, ven Lenpu, Kikim khu nang ji dinga iboipi ding ahitai. Nanu chu kalung ase val e. Napa toh nu umlou nunga jong hitia nang bouva kinema pasal dang jong boipi louva aum jingpi chu kapahcha val e, nu chingtah nakinei kha ahin. Vangsetna khat in nei jongle chun mi vangpha nahi bouve," ka ga ti le Richard in jong, "U Thang, kakipah lheh e, nei thuseipeh chu. Ka u dingpa ana um te hih jongle, nang tabang mipha milunglen ka u bangbanga kahin gel thei ding le eilungset ding kakimudoh jeh in vangpha kakisah e. Kanu jong kipah lheh inte, nachunga kana sei ding ahin, veikhat in a hung teitei o na," ahin tin. Mitlhi chim huthut puma pao chu ahah lheh jingin, pao sot leng kakituh jou lou ding phat in, call chu kakan in message kathot tai. Net ahoilou jeh in message in sei tange Len. Henge nikhat le kahung teitei ding ahi. Kikim te na na program chu agenthei lamin ana kigo uvin lang, Kikim khu naji dinga ahi. Ahi nathei teitei dinga ipankhom diu ahi o. Kin Kikim ana houpi nange, hitichun message in kajih in kathot le, "Ole, ole, U Thang, kakipah val e," tin eihin donbut e. In kalhun phat in ka gari tol chu kaga thah in, kakisil thengin kapi koma, "Hepi, nangin bu hin hon o. Kei room a lekha chomkhat ga venge," kati le kapin, "Henge, henge," atin room a kalut in Pathen koma kataovin, kana thum jing eisanpeh jeh a chun kipa thu seina le kanu le kanao Paotinlen toh kachenkhom kit theina diuva lampi eigonpeh din kathum tan ahi. Kipana le lhasetnan kalungsung alo dimin, kanu le kanao ngaijin lupna chunga kakap tan ahi. Chomkhat jouvin Kikim in eihin call in, "Hello, kei Kikim, ipi ham o?" kaga ti le, Kikim in jong, "Kei Kikim," tin ahung nuijin. "Richard koma ipi nana sei ham? Kikim koma nasei nange tia Richard koma nasei chu ipi ham o, tu hin sei o," tin lunghang thim tah in ahin seijin. Hichun keiman jong, "Lunghang pai jing hih tang o Kim, Richard thusim nasei a kona chu kalung atoh kha behseh jingin, suhlhaset kha ding kanom tapon, chijeh a chu Kikim te in a nakigot nau chu bol jing tauvin kati ahi, Kim. Hetthim vang hah lheh nante, kathusei dan chu hijongle, ola, nahin hetthim ding bou ahi. Richard toh nakichen jou phat le thu khat kaseidoh ding ahin, chuphat chule nahetthim nante. Tua vang kaseidoh nailou ding ahi, Kim. Lungset tah in kathu einelpeh louvin. Lenpu, Richard toh nakihou lhun in lang, lungset hinkho namang khom lhun tan. Please," tia kaga sei le, "Henge, henge U Thang, neidei lou jongle phatea nasei thei lou ham o? Richard chu na ipi lomlom hijeh a nachuti lungset ham? Ama a ding gel jong nahi naisai poi. Kei nei deilou mana chance hol nahi chu ngol lheh jongleng kahaipoi. Henge ken jong kalungset ne hijongle kapasal dinga kakinepna ahipoi kati jong chu nahetlou ahipoi. Phatah neikhen nom jongle kapasal ding chu eiholpeh da jing o. Kamu lel le lengkol in thi jongleng nanga din akhoh umpoi. Achaina dingin Heuthang Boi, nachunga hin vang kei alhing joulou. Vungremkim hi kalha ase vale ti haimil louvin, namasang hinkho a vang phatnan hin nei maito atin. Kap pumpum in ahin seiyin, chuphat chun Lenboi chu kanaopa ahi, seidoh jing ding chu lung kahin gel tai. Ahipoi Kim, nahetthem lou jeh ahi katile, call chu athat chet tan ahi. Richard toh kathusim lhun kaseidoh loule ahetthem lou ding ahin, kidang jong santin alha seval ding ahi ti kageldoh phat in, minute 5 vel jouvin call ding katile pick din katahsan pon. Message thot ding katile ka number ana kiblock tan ahi. Hitichun lungthim pohgih tah pupum a chun ka room a kona kaga potdoh le kapu jong ahung lhung chet in, athilpoh ho chu kasodoh in kapin, cha bongnoi themchet toh chini alhum a lhum in ahin om in kadon ule vo kara alhum dandan chu ipao got jongle i-o sohdoh joulou. Chuti lhumpi chu kapun agah don in, alu ahin sudot in cha chuti bou deh tah ahin ti nalaiyin ahi. Kapi le kapu jah a, Hepi hepu, kanu le kanao toh kimuto kit le nei umkhomsah nom diu ham o kaga tile kapin, Henge henge Thangboi, dama um nalai ahiuva ikimuto ule ibola hin ki-it lheh jongle kijada diham ahin tile kapun, Hoiya, ijada mai jenin Pathen bou hilouvin, Satan in jong janom hih inte ahin tin, guhthim a chun kakipah lheh jingin ahi. Hitichun kanu le kanao toh umkhom ding kinem kom tah a kapi le kapu koma noptah a kaum jing lai a chun, nikhat Lenboi in eihin message in kaga vet le, O Thangboi, napanpina kangaiche e, tu le tu hin Victor Park hin delin, Kikim toh kache nauva min eisuboi uve. Hin call ding katile ajada diu kakichat jeh a kahin text ahi. Kintah in hung o ti message kamun kei jong ka inlhang teu gari neokhat kathumin apetpet in kadel tai. Kaga lhun le Kikim chun kap niuniu vin Lenboi neh a thisan chu ana thehpeh in, eimu phat na chun amaiso chu ahung em jep in ima vang aseipoi. Koi ham nahin vo kati a kakisen jah le, gollhang thum ahung uvin, Nakiphaosah na e, na ipi te hiuva nahung chuti kisen ham, mi khat in ahin tin. Kanaote katile ahung nui jahjah uvin, Wow, nanaote ni kingai hun ana ahin tin ahung nui lahlah uvin ahile, kakipat lam jong kahe hih e. Amasapen pa chu kakhet ham kapeh ham tolsenan akinei ngal in, chuphat chun Lenpu toh khat akidel hun in kei chu mi ni in eibom un. Khatpa chu alol kameh le kanung lama kona mi khat in kalol a eihin kolchah kheh le kachat thei tapon. Chuphat chun Kikim in kalol mehpa chu thingbong khat na kavoh e atile, ana kikhin doh man in kei tuh khuh tah ahin khet le kalu ahaijin kalhu tai. Chuphat chun alhai mang uvin kaluchang ahijeh a chun thisan tamtah ahung lundoh le Kikim in eihin kol a chuti kakit kasangkhol eisutpeh lhun le katuntun a thilha melchih kanaopa a toh kibang chet aum chu Richard in eihin mudoh hiding ahin, amai kisip in kakhel jep uva chun phone aladoh in, kamu phat na chun doctor lhun ngai ponte, koima call hih o kaga tile, Henu, henu, hung loi o, Victor Park a ka u Paotinthang kamu e tin akap jahjah jing tan ahi. Chuphat chun Kikim jong chu hetdoh khat nei hile kilom tah khun ahung um in, He u, nei ngaidam teitei o atin, kathum u chun kipana jeh in kakikolto un kakap cheh tauve. Chulai tah chun Bolero khat hattah in keiho umna lam chu ahin jon in, ahung kinga phut in, Bolero a kona hung kumlha ho chu kana vet le nupi khat kaga mun. Keiho lam chu ahin ven, kanu ahi chu kahetan ahung phei in, kaginchat khel in, ana nunga alheh nalaijin, ima jong sei jing louvin, mai am putput in katuntun ahung ve masapen in, kanaova toh kibang avom beh khat thilha melchih chu ahin mu phat in, He u Lun, nachapa Paotinthang ahung kit taiye, nang jong hung thou kit tangem tin ahung kapsah jing tan ahi. Thangboi, Thangboi, chubanga nakihol a, hoilai a nakiselsan ham o, napuldou va kathi lo ding hitam katile atin, seijom theilouvin kap pumpum in eikol in ken jong ima sei theilouvin kamoh ka jing phat in kanao Paotinlin le Kikim in jong eikappi uvin, kipana seijou lou jeh chun mitlhi lunan phat chomkhat kamang uvin ahi. Keiman kaum chan jouse chu kanu le kanao koma chun banei chan kasei tai. Kasei jouvin kanu toh kapute khat chu phone in Paite paovin akihou uvin, Kikim toh kanao toh kei kahoulim uvin ahi. Kanun hitin ahin sei tai, Boi, athi a kakoi nunga damsel a namai kamu kit hi kakipah behseh e, tunia konin neidalha tahih o, kakoma naum jing ding ahitai, hijongle Boi, Genthei le hahsa tah a nahin goukhah napi le napu chun nana holmo intin lungkham val diu ahi. Lungkham tahih jongleu, ajou le lhase khau vinte, hijeh chun na umna napu le napi koma ana kile phat inlang jingle napute ho toh napute ho Kangpokpi langa um ho chu tuni lhah le ana sei ing kating, vohchal khat hin pouving kating, kahung diu ahi, tuni lhah le athu hetsah dinga kahung diu ahi, atin kakikhen tauve. Nilhah ahung lhun masangin kapu le kapi koma thil umdan ho chu kaseiyin ahile amanin jong Pathen in itaonau eisanpeh ahitai ati lhonin akipah lheh jing lhonin ahi. Nilhah in kapute toh kanu ka ute mi ni kapalen le kapaneo chapa ahi atiuvin ahung uvin, jingle vohchal khat ahin poh uva, eipui diuvin akihou uvin, kaumna teni kapi le kapu koma kipa thusei kilha jing uvin, kipa thilpeh in sum lakh khat ahin pouvin, kapun sum chu ala nom naisai pon. Vohchal ahung tha diu vang chu pha asa nai. Kapun sum alah nom lou phat in kanun kapi chu 50,000 adasa san apen kipah tah in ache kit tauvin ahi. Ajing program chu nomtah in kabol chai uvin, kilhalel tah in mitlhi pumin kapu le kapin Pathen koma phattheina le kipa thuseina taonan eilhadoh lhonin, Boi, damsel in chen lang, lung opkai na beihel ing, lungmong in nanu le nanao toh umkhom tan, chule Pathen in damna eipeh leu napi le napu keini jong phat khat khat le neihung vil ji lhonin Boi, tin kilhalel tah hijongle kipah tah in eisol lhon tan ahi. Hiti chun kanu te ho toh kilhonin kache tan, ka in u chu kaga lhung tan ahi. Nomtah in kanu toh kanao toh kacheng khom kit tauvin, hapta khat jouvin mou thum ding atiu chu ahin sei tauvin, Kikim thum ding chun akigo tauvin, akondoh ding kon u chun akihou guh chol chol uvin, kei chu eihin ve lap lap jiuvin, athusei u vang kaja pha pon. Kanaopa chun eihin nuisat tet tet jin, akigot chai phat un kei jong che kagot le akiveto uvin, anoi thim cheh cheh uvin, keiman, He nu, kanaopa lom lom hung ding chu akilom jep hih jongle, kei beh hung leng phalou ding ham o, mi upa kihi a, kati le kanaopa chun, Chit, ahin tin, kanu toh akinuisat tet tut uvin, chuphat chun akipatdoh un, ka ucha lhonin eidalha tauve. Apotdoh phat na chun, Lenpu in, Angol tho ve ong, he u jong hi, ahin tin, Ipi chu ham o kangol, akilom hi chula, na upa kahi chu me, ka upa nahi chu kahai nahisah ham o, naji ding thum lah a najao ding pi chu kilom nasah ham, ahin tin ahung nuicha hah hah in ahi. Jachat toh kipa toh nuijat tho chep chup pumin, Nathoh ding hi chu o, nanga ding iti hilou ham, kaga ti le, Ale, he u, eiti tah ule, atin, ka ucha lhon a chun kakidai dai lhonin, tot louvin ga akisei le, Kikim jong chun ipi ti agel ding ham, nanga dinga nakikoi chai, kei ding hita a tua hitia pi chu lungdong hih o, Kikim koma kasei chai ahitai, ahin tin. Hiti ho a chun kanao toh nomtah in kakidai lhonin ahi. Chulai tah chun kanaopa phone ahung gingin kakom tah a, ka charging ahi jeh a chun kaga vet le Kikim ana hin, kasatdoh in kaga vetsah le, He u, nangin kihoupi o, ati phat in kaga pingin, Hello, U Lenpu umlou ham o, ahin tin, Latrine a che baha um ham, kati le kaga ti le, Ipi thu jong jong hi nahin pei le le u ham o, haha. Film kive toh akilong ami, ga kisei jing le nang sanga he u chu kana ngai masat joh chu ahi nai hijongle, tua nanga dinga ana kigigel lha tah a kajachat dan, tuni lhah a akihou nau chu among monga he u chu nom hinam, ahin tin, Kanop nge hih ding ham, kaga tidoh teget le, aman ipi seiya kinei nahim, nang nop le nop louva ipi kana ta ding ham o, ahin ti le, ka ucha lhon a kanui lhon le, kahung nuidoh lhonin kol tan chet jing. Vaikon ho jong mailhei selin ahung lhung tauvin ahi. Lhakhat jouvin Kikim toh EBC, Evangelical Baptist Convention houin vengnom a kichenna kanei tauvin ahi. Hiche ni chun midang jong hol sese louvin kanaopa mama chu best man in kanei ngalin ahi. Chule kaumna kapi le kapu jong ahungin mi tampi ahung kikhomin, kichenna kin chu thupi tah in kamang chai tauvin ahi. Kikim le kei chu ana kingai masa le akilungset gel kana hi lhonin, kihetto lou jeh a kanaopa dinga ana deisah u hijongle Pathen thilgon dungjuiya kei le Kikim kahung kichen kit lhon ban a kanaopa toh insung khat a kaumkhom jing vang un kanaopa le Kikim chu kijachatna jong umlouvin, kingailu tah le kijato tah in aumkhom thei lhonin, chubanin kanaopa Lenpu Richard in Kikim chu He u Kim tin akou jin, akingailu lheh jing lhonin ahi. Hitia kanaopa le Kikim akingailut jing thei jeh a chun kei din jong kipana lentah eipen, kahinkho anom chom lheh jingin ahi. Kanu jong amou dinga deisah sa ahi bangin Kikim toh akingailu lheh lhonin, amou lungset thim dan chun mi alunglhaisah lheh in, kanu le amounu Kikim umchan chu kholai mihon kihilnan anei jing uvin ahi. Kum khat jouvin chapa melhoi tah khat kanei tauvin, amin din kapa min louvin Lunminlal kasauvin, kanaopan jong Motbung nungah melhoi tah khat Lhingneichen alias Boichen toh akicheng uvin, kanu jong mou ni anei phatnin akipana achamkim tan, noptah le kitoh tah in kacheng khom uvin, kanaote ni in jong chanu hoitah khat akipui a kipat kum khat jouvin ahin nei lhunin, amin din kanun ama min le kapa min lou gel dingin Chinngailun akisah in ahi. Kanu hin mou ni le tu ni anei phatnin kapa angaina ho a konin jong alung among thei tan. Amoute ni kah a vaihom dan athemin, atute akidon jin, amoute ni Kikim le Boichen jong amani tailou sopi dang neilou ding ahi lhon jin, kilungset kihomtho dildil in umkhom thei lhonin ahi. Mi upa ahin jalin kajite niu hung kitohmo kha le kanu genthei ding ti ho kagelin kana lungkham ji e, hijongle Pathen lungset jalin kabon un kitomona umlouvin chamtah in kacheng khom thei uvin kakipah mama jingin ahi. Chubanin mi tampi seiphat le ochat kahung hithei tauvin, meithai le chaga kahinau amang hel tan ahi. Kanu in jong insung maicham ho in phatecha hinkho gentheina cheng amil tah dan ho asei jin kabon Pathen koma kipa thu kasei jiuvin ahi. Insung nom chu kipana le chamnan adimset in leiset a mit a kimu vangam tobang ahi. Thusim chu akichai tai. Thusim chu ingainom uleh like, share, subscribe in bolpeh kit vo. Pathen in phatthei naboh cheh tauhen.